Puilano kwplaisa kaitona hambai ya pharo tei o video no nai tongai rok no jotono no hambai. Phaidi chwng tini nailainai bahai kwplaisa kaitoni phemolokma o kwlwkha. Ang khoroksa ara o kwrwngwi followership ni norwi rok kwchangnai ba hinkhe puila o khai obo hai ang aro o join wngma to ani dol rok ni bisingtwi no ang aro o kwrwngkha. Hinkhe aboni ulo khai o followership o phwrwngnai rok ano message khlaikha obo hai hwnwi hello brother nwng followership kwrwngna hwnwi chwng belai kheno khakchangkha hwnwi sauta. Hinkhe tei aboni yagulo sinimung rok rikha bini bo ani bo hinkhe aboni ulo khai bo ano followership group o add khlaikha. Hinkhe a followership o panda ni time to mane sanjao ni chengo time khai 7:05 ni simi 9 jora rok hinkhe puila o khe obo hai abo o followership group mane level 1 2 3 obo hai kheno thango ta. Hinkhe puila o khai kaitoni thani kha beradi hwnwi swijak. Hinkhe second o khai K6 kaitoni hani kothoma kaham hwnwi swijak. Hinkhe puila o khe obo hai panda wngya swkang o followership group o suru ta hinkhe borok no ulo khai bible ni kokthai ho hinkhe je a followership kwrwng tongnai rok no bible pori o borok bo kumfru pori o hinkhe borok abono phwrwngbo ta hinkhe borok ni o bible kokthai rok horui phwrwngma bo ferlai o mane extra bible o mane kwrwi ta abo hinkhe o borok phwrwngbaikhe buddha bujikha rok hwnwi sungo ta. Hinkhe aboni ulo khai borok je a phwrwngma no rohor ta mane chwngno question khai o obo hai mane example ree no ma sachilai exam rogo mane MCQ phaima hai khe ho ta abc oro swijak. Hinkhe je aro chwng bujima jeba kaisa swima ho ta hinkhe je bujimani aboni ulo khai sali saltam yak ulo khai borok o group ni mane change khaiwi tei kisa ni group o ho ta borok sewui mane aro o chwng mane bujibaikha hingkhe borok buddha bujikha hinui swngbaikha. Hinkhe second o khai obo hai K6 kaitoni hani kothoma kaham hwnwi swijak. Hinkhe aro bo panda wngya swkang gaan rok kwrwsap rwio ta hinkhe abo paikhe surima bwkhago thango ta. Hinkhe a surima bo o followership o kwrwng tongnai rok no suri rwio borok bo kumfru suri o aboni ulo khai aro o bo bible ni kokthai kwrwi ho ta. Hinkhe a bible ni kokthai je verse tongmani abo bo kaisa kusu si hinkhe borok teikhe bible ni baade mangsi ho hinkhe afuru no ang bwkha udur mudur hai wngthangkha ang to bible kwthar bisingni kokthai pori phaima ba hinkhe borok no ang ma swngkha obo khai boroni hnwui hinkhe borok sao sil bijap ni hwnwi mane swngjagui sao swngjagui saya hinkhe
abo khai sabasoi sengka ang borok no hingke borok sawo tabok paithan ni salbo borok no bustumna bagui kaitor phola kwthar bai kobol sima hinui sawo hingke borok je o bible bo kaisa kuisu tongmani koktoi phwrwngma bo mane pastor rok father rok phwrwngma bai phelai ta hingke borok je o phwrwngtwtwui no tabuk je wng tongmani aborok no tui sawo obahai hinui bui bulaio toklaima koklaio tei bangla phaima rok no picture howoi mane kirkoro khaima haike khaio ta hingke borok phwrwngtwtwui no chama manui rok no honai misti rok singra rok abo hai rok ho ta hingke borok omo homa karon to mane panda manjak tongma ba mai rok o khuijak khuna hinui chade hinui ho ta borok mane lengsak bai khina hinui hingke angkhai belai no mane odro modro hai wngkha abo sil bijap ni kokthai hin sawoi hingke ang to borok no manui chaitongma tongo o sil bijap ni kokthai hinui mane abo bomo hai ang mane saimanya bwla hingke borok aro bo boto busibai keha hinsongo ta aboni ulo khe borok aro bo mane busibai khe saka hingkhai no salni saltam ni yagulo khai ano telegram bo sewo hokata hingke borok aro o khai mane sator deya o khai mane kokborok sermannfu hingke borok aro o pandit swkang mane aro khe panda ni time khai 7:30 ni simi 9ta jora rok kumfru 9ta lai thango ta hingke aro o borok video rok phunugo mane o video khai mane china rok ni o video hai phunugo ta o tamo bugra hani abo hai rok phunugo hingke aro o video phunukbai khe mane suri o ta pandit chengna bagui hingke suri baikha hingke borok mane borok suru o hingke buinobo suru o borok kumburo mane borok bo suru o ta hingke borok aro o bible kokthai o sil bijap ni bible kokthai kwbang kwbang pori o ta hingke o bible poribai khe mane bugra hani gana chongna bagui borok mane jora no koi o ta hingke borok o bugra hani gan rwchapma bo mane english bai hindi bai sara ma rwchabya aro o mane bugra hani gan kha abo hai ma rwchap ta borok adesara rwchapriya hingke borok abo rwchabai khe mane o je bible pori thangmani abono mane kwbangma borok pori thango do o je bible o kwrwui sil bijap ni kokthai abo je borok pori thangmano je chwng busimano serma khaibo ta chwng je bwswk je chwng busimano kisa pono kwbang pono hingke borok no ang aro mane borok abono share khana bagui mane afuru ang afuru borok no mane kaisa kok mane swngmani message khlaio hingke borok ani message rwma no mane delete khai rwo kebo no reset khai hingke ang borok no tiya waisa message mane khlaikha hingke borok no ang mane ano borok message khlaimaya jatkhe riro ta hingke borok no ang to mane chaitongma tongo o kok no swngna bagui ta mane je swngnai mano hingke borok afuru o bible porina bagui jora rwo ta
sabo porna hanai hingke ang afro no yasagoi borok no songkha hingke mani borok no kok songda mano songkha hingke borok mane tamo boni sawai ano o group ni mane noroi rohkata hingke ang to borok no boma hai kubui da kubui no chaitok tongo hingke ang saimannga ta obo kubuiya hinui hingke borok kaito no bo bwrui si hinui si phurungo obo paithak ni salo o bwrui wngoi kifilka paithak ni salo o samung khlaina bagoi ni sabota borok hingke kaito le bo polasi hingke abo hai group o mane kaito ni bwsarok kwbangma no lama korogoi tongba kheta o group o to anaro to kwrwui kha je phurungnai rok ni contact khai tongo anaro hingke borok tai o mane followers group o mane aro borok panda rok manjai wng tongkha bo borok call khai o manjak rwna bagoi hingke tei borok sal rogo bo call khai o tamani free o tong hinui songo swkang khai hingke free ni saka borok khai o borok bo khai o mane je borok bujiya rok no mane swngdui sa o ta hingke borok koktwui kwtwui hai khe sa o ta.